Dumela ngithobela sanibonani molweni ibhotani lotshani absheng sidosha nezidoshakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashengi unganishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Sanibonani bethunana. Camagu, makhosi, zilonto ezinkulu bayede, thokozani, lisedi Ikhaya. Guys, I gave you a video the other day and it was part one of the video because I think on that day my phone was acting up, so I decided to cut the video short. So I'm gonna give you part two because khange siyigqibe laa ncoko yangalamini. So ndizogqibezela ke laa ncoko besithetha ngomlambo, ityala lomlambo. Ndicinga into yoba ndigqibele xa bendithetha ngezimbo zekhaya ezenzekayo ekhayeni elinetyala lomlambo. Ndabala umzekelo ukundwendwelwa zizilo zakomkhulu, ndibala oxamo noonkala njalo njalo, amahobohobo akhelayo phakathi nekhaya. Kuyenzeka futhi ufumanise into abantu balo mzi uyababona nawe ngeliso lenyama into yoba apha kugulwa ngomlambo. Uthi ungena nje emzini ubone etyhini zitukutuku iintombi zalapha kodwa ayikokutyeba, umzimba ugcwele amanzi. Benokhe bavalelwe batyiswe iyeza lomlambo, angafunxeka la manzi. Literally fumanise into yoba ubone mani umntu utyebile but xa umjongile ayikokutyeba as such, imilenze emikhulu njalo njalo. Abanye banezilonda ezingapholiyo, uyandastand, kuthiwe yi-eczema, but akho nto angayisebenzisiyo yakwagqirha ye-eczema, ayipholi, kanti ugula ngumlambo. Omnye awuwela nje umlambo, okanye amanzana nje amileyo, uveske kuthiwani abhidle izilonda. Uyayiva ke ngumlambo. Umlambo xa usowudlangile phakathi kwekhaya kubakho abantu abangakwaziyo, imizimba yabo engakwazi unyamezela. Now ingxaki ke ngoku isekuthinini xa silitolika eli tyala lomlambo. Ndiyacinga into yoba singamagqirha singabanye abawalahlekisayo amakhaya, asilitoliki kakuhle. Ndathi ikhona impazamo efuna ukulitolika eli tyala ibe ngathi the only thing ezawuthethwa kuthethwa ngokhokho dadobawo. Kuthiwe kwawufika uxam xa niyovumisa egqirheni kuthiwe ninetyala likakhokho dadobawo. Enziwe ukhokho dadobawo, phinde ke ngoku aphinde abuye uxam. Kuthiwe hayi kaloku uzawutyhutyha umzi nomzi, uyeva, unebango umzi nomzi, ufuna usetyenzwa indlu nendlu, uyandastand, yalo mnombo weli khaya. Njani kaloku ukhokho dadobawo besikusebenzile nje kwakhaya khulu? Ilapho ke ngoku imboramo kum. Ndithi ndawuqwalasela ndithi mna jonga mani, masivuleni amehlo. Indawo kuqala, xa sisithi khokho dadobawo sisikhabathiso ukhokho dadobawo, njengotata, umakhulu, ukhokho, umalumekazi njalo njalo. Ukhokho dadobawo ngukhokho owayengudadobawo kootata bootata. Andani uyavakala na? Meaning ngumntu ongumama owayengudadobawo kootata bootata, kookhokho bethu, ukhokho dadobawo. Sisikhabathiso sokwahlula ukuthi lo mntu esimtyalayo ngukhokho ongumama okanye ongutata, ngukhokho, ngukhokhokazi oze ngokwenda okanye yintombi yeli khaya. Uyayiva ke ngoku? Khona ityala kube ngukhokhokazi kanti ngumakhulu, ngukhokho, ngukhokhokazi, intombi eyayendele apha kweli khaya, wayeze ngokwenda. Akakhona ukhokhokazi ongudadobawo, yintombi yeli khaya. Laa nto ndithi sisikhabathiso. So alikho ityala elingukhokho dadobawo. Xa kusekubuzwa nenza ntoni umsebenzi kokwenu? Hayi, ukufika amagqirha kwenza ukhokho dadobawo. It's like saying ndibuyisa utatam. Nenza ntoni kokwenu? Utatam.
ayichazwa laa ndawo uba wenziwa ntoni. Kanti icimbi kukubuyisa, kukuguqula. Ukubuyisa nokuguqula yinto enye mos. Kuguqula utata wam. So andizuthi xa ndibuzwa ngomsebenzi ndithi ndisebenza nenza ntoni utatam, ndithi sithini, siguqula utatam. Kanjalo ke nokhokho dadobawo kumele uba sicacelwe kakuhle kakuhle into yoba yintoni le yenziwayo kukhokho dadobawo. Kungathiwa icimbi ngukhokho dadobawo, kulapho ibhude kakhona le nto. Yintoni le nto yenziwayo kukhokho dadobawo ukuze siyichane kakuhle. Khona ukhokho dadobawo njengoba bendicacisile kulaa vidiyo yokuqala, ondim mna nolikhanyo bhovula mhla ndabhubha kwaze abantwana bam abandenzela, andachithelwa zintsimbi, andaphiwa inkomo, uyayiva ke ngoku. Ndawuze ndibe luhlupho kwisizukulwane sesizukulwane, uyayiva. Ndawukwenza izimbo ze kuthi xa besiye emagqirheni kuthiwe ngukhokho dadobawo owayeligqirha. Abe khona ukhokho dadobawo owayengumthwetyulo, zange abe ligqirha, zange ade abuye wathathwa emlanjeni, akabuye. Naye ulityala, usetyenzwa ngendlela ethile. Abe khona ukhokho dadobawo wayengumthwetyulo, waphuma eligqirha wabuya wazosebenza, waligqirha eliphume iminwe. Kuthiwa uphume iminwe, andizichasini kakuhle wethu, uyaunderstand, isiXhosa, kodwa ke kusebenze kakhulu, uyayiva. Phuma iminwe okanye uphuma izandla, phuma izandla mani, loo nto leyo kodwa, uyayiva. Abanye ufumanisa into yoba wathwetyulwa waphuma wabuya eligqirha eliyokozelayo zintsimbi, but zangasebenzi, like wabuya and carried on with life, you know. But xa esetyenzwa ke ngomhla wabhubha, usetyenzwa ngolunye uhlobo, akasetyenzwa njengonolikhanyo bhovula obeligqirha elithwasileyo elingakhange lithwetyulwe, uyayiva. Wonke la matyala awananto kwenza netyala lomlambo, even though ityala lakhona lithini xa lisetyenzwe, umlambo uyabandakanyeka ekusetyenzweni kwawo la matyala. Ndithetha bonke abakhokho dadobawo, uyayiva ke ngoku. Nokhokho wayeligqirha, umntu ongutata wayeligqirha, njalo njalo, uyaunderstand. Xa besetyenzwa amatyala khona, vele vele kuzawuyiwa emlanjeni, vele vele kuzawufukanywa. Le nto imfukamo yintoni ncakasana? Ukufukama kukuthi ikhaya lidityaniswe, ibe ngumfuziselo wokubuyela esibelekweni, uyaunderstand. Nibunjwa okutsha, nibuyiselwe esibelekweni, that is why nivalelwe ebhomeni, ninonke, nikhe nifuthelane, uyaunderstand. Nizile, anithethi, anityi yonke into le, atyiwa amafutha, anityi ngathi nise-B&B, nizilile. Basically nisondezwa ke ngoku kubuhlwele balapha, njengoba siphezu kwecimbi. Xa siphezu kwecimbi labantu abadala ngelinye ixesha, uthi xa uligqirha uthi wawujonga eli khaya uqonda uba uyabawela mani, uyalijonga, uyalipopola mos ikhaya. Ayingawonke amakhaya endiwafukamisayo mna kwimicimbi ethile, but likhona ikhaya ufumanisa uba aba bayayidinga imfukamo. Ingekabi ukuba kusetyenzwa ityala lomlambo, usafukamisa ikhaya malunga nokuzila, uyayiva. Kuzilelwa icimbi, bayasondezwa ncakasane kubantu babo, bazali babo. Now makhe singene ke ngoku etyaleni lomlambo. Umlambo xa ndisithi, xa sithetha ngomlambo buqu ke ngoku, ndiyafuna ukuthi mna ityala lomlambo, umlambo is probably, andazi uba ndiyayibeka njani because ndifuna ukhumsha ngoku. Nyani ndingayibeka bhetere ndinokukhumsha. But i-supreme power, I think, before God, banamandla kunathi. Zikhona zonke iziduko emlanjeni. Iinkosi zomlambo siyayazi uba sisizwe sakwaGaba, kwanozinga, kwaThithiba, kwaCihoshe, ngomlanjana, amaNgqosini.
kodwa akho siduko singekhoyo phaa. Yaye akho nto ingenzekiyo phantsi kwamanzi. Lelinye nje ilizwe lethu, yayiva, zizihlobo zethu eziphaa phantsi kwamanzi. Njengoba nditshilo akho siduko, akhona wena mcirha, wena mkhonjwa, wena zizizwe ngezizwe. Ndake ndathi xa ndikrotyiselwa ndiboniswa uba kunjani phaa phantsi kwamanzi. Ndandiyohlwayelela emzini othile, ndaboniswa into yoba le imbewu ngoku ubuhlwayelela emathileni ihambe yaphela apha, ngoku ubuhlwayelela emathileni ihambe yaphela. You understand? Ziyapakishwa, uyeva? Amathile azawufika ngexesha elifanelekileyo azothatha iimfanelo zawo. Umzekelo, xa sihlwayelela sihambisa imbewu, iti, ikofu, utywala, njalo njalo. Now isizwe sakokwenu xa nilikhaya ningasayi kuso niphela ninetyala ngakuso, ngoba kahle kahle ncakasane ngabo abanamandla kunani. Ithi loo nto leyo ina-etha, senzeleni nathi siza kunenzela. Ikhaya eliwusebenzileyo Umlambo liyathanda ukuba lihlale kakuhle lizinze, libe nokuzola nesidima phakathi kwezinye izizwe. Now xa sinetyala lomlambo, njengoba benditshilo, kuzawumane kuthunyelwa izithunywa ezithile ukunikhumbuza. Now kuba ngamagqirha ke ngoku oyiswayo ukukwahlula eli tyala. Yasoloko ingukhokho dadobawo, kanti ngelinye ixesha suzube sityala umlambo ubuqu bawo. Amathongo fumanisa ubuhleli uthonga amanzi amanintsi, uthonga iitephu zivuza apha ekhaya, okanye apha ekhaya iitephu ziyavuza uba ngalunga ubiza uplamba kuphuka le. You understand? Into inamanzi nje, kuyachicha ngamanzi. Ifuna niqwalasele nilikhaya, ikhona ingxaki. Uyayiva ke ngoku? Now xa kusetyenzwa umlambo, ngelishwa ke andizukwazi ungena nzulu entsebenzweni, ngoba ndihlale ndisitsho kaloku asikho lapha for ukufundisa abanye abantu intsebenzo, kodwa into endizawuxelela yona yinto yokuba ewe ikhona imfukamo. Uyayiva? Ikhona imfukamo. Kusenokwenzeka kuqalwe ngomdudo. Yintoni umdudo? Ngumgqubhuzo umdudo, kuqalwe kuvalelwe ikhaya endlini, liphume endlini lisiwe enkundleni, livalelwe enkundleni. Kuhanjwe ke ngoku kuyiwe phi? Emzini omkhulu, kusiwe impahla ethile, kubuywe kuwiswe inkomo emdaka, inkomo yomlambo. Bendiyicacisile inkomo emdaka uba inkomo enjani. Inkomo ikhala yayo phakathi ko-brown no-grey. Zikhona iinkomo emlanjeni eziphuma phantsi kwamanzi, ziphume ngaphandle zizokhwela iinkomo zethu. That is why ke ngokufumanisa uba kweminye imizi banayo inkomo Umlambo, because kwaphuma inkomo komkhulu yazokhwela inkomo yalapha. Amakho zizinto ezenzekayo ezi. Inkomo yomlambo iphume emlanjeni izokhwela inkomo yeli khaya, ze ke ngokuthi nathi sibe nawo umnombo wenkomo emdaka, inkomo yomlambo. Xa sinetyala lomlambo futhi kuyakwazi ukwenzeka into yoba iinkomo zalapha ekhaya xesha elinintsi ufumanisa into yoba sinelishwa kuthiwe inkomo yeyele esizibeni. Qwalaselani, kutheni izawuxhaphaka loo nto leyo? Iinkomo zalapha ziphelele emanzini. Masikwazi utolika amatyala. Ndithi ke eli tyala isiphelo salo yile nkomo imdaka, nkomo leyo ekuzawuthathwa izithebe ezithile zisiwe komkhulu. Andizutsho uba zinyama zini ezisiwayo, kodwa zizithebe ezithile uquka nofele lwale nkomo. Unowubona umsebenzi xa usenziwa, angeke uphinde uthi awukholelwa esikweni xa uhlobo ezithathwa ngalo ezi nto ndithetha ngazo mna. Sisebenza umlambo ke ngoku, sisebenza umlambo.
ifana nobukhosi. Umzekelo, iinkosi umzi wobukhosi ncakasane amandla awo asemlanjeni. Uzawuqwalasela into yoba ebukhosini iba khona laa nkomo ixhelelwe emlanjeni, kuhanjiswe izithebe. Ungekaziboni ezi zinto ndithetha ngazo usemncinci mntanam, udinga ukhula. Ukuba ungumntu omkhulu, eyi ngeba ndithi inene andazi. Kodwa ke bethunana, makhe sivuleni amehlo mani, makhe sisabele, makhe siphulaphule. Masingagxeki kakhulu ngaphezu kokuba masiqwalaseleni. Masivule amehlo ukuze amakhaya ethu angeyeli. Amakhaya amanintsi avaliwe, kuvalwe ngamahlahla, abantu abekho. Abantu bahlala kooma-Pickon Bay, kooma-Durbanville, kooma-Sandton, amakhaya avaliwe. Ufike amahobobo ayokwakha endlini akho eSandton, but still afike uxam endlini akho ePickon Bay, umbizelo SPCA. Kanti lityala lomlambo liyakhalaza emva ekhaya. Masingavalwa ezintlanti bethuna, ngoba sisenamatyala ashiywa ngookhokho bethu. Yabona wona umlambo lityala elikhulu. Most yamakhaya ookhokho bethu khange balihoye eli ityala. Iyavakala ityiwe emngqushweni, andazi noba iyavakala na. Ngeba ndizama ukuthi mhlawumbi ndingangavakali kakuhle, kodwa ndifuna undwebe. Nethi kuthiwe khokho dadobawo, ndweba, funa uyazi into yoba makohlulwe. Andastenda mani into yoba yintoni le nto. Masingavese ke kube lula nje kuthiwe hayi makuchithwe iintsimbi kuwiswe inkomo. Should not be easy like that. We need to know. And most of the times akumandi usebenza ityala lomntu esimaziyo, noba ngukhokho wakudala. Uyayiva? Igqirha elikwazi ukwenza ligqirha elisebenza kude kuphume igama, noba kungethongo, komnye wabantwana beli khaya. Benditshilo mna kwezi vidiyo ziphelileyo, umzekelo, mkhokhokazi besimsebenza, ithe kanti igama lakhe yayinguNcamakazi. Uyayiva? Kumandi xa kunjalo, kungapheli ekuthinini ngukhokho dadobawo. Omphi, otheni, wayetheni, uthi makuthini. Amagu bethunana, mandiyishiye kuloo ndawo. Sawuphinda sibonaneni very soon. Yeah, zilinde wena ividiyo. Man, I think it's a new season. Guys, I've been depressed, I won't lie. Is it depressed? But yeah, bendikhe right, man. If you remember, I spoke about a trip to the UK. My visa application was not successful, so I could not make it for the trip. Ikhaya yathanda undiphazamisa emoyeni loo nto leyo. But I've snapped out of it, and I'm back to my old self. And again, yeah, ndiyasebenza again, iivideos zilindeleni. I'm inspired. Kuyakhuleka man, enkosi ngento yonke. Again, nantsi enye into, Zoom classes are starting this Sunday. I'll only obviously take abantu ababhukishileyo, ubhukha ngemali ke. It's 250 rands per session. So this Sunday it's one session, the other Sunday it's another session, njalo njalo. So if uzifuna zonke, it means uzabhatala 250 for each. You understand? Otherwise, ugeliswa naye is still producer. My admin is getting better. Yeah. Backlog has been cleared mostly. I think abantu endibakolotayo ngoku, mhlawumbi ngumntu like I lost a phone, ngumntu oshiyeke kulaa phone endingathandayo uba andikrwece into yoba mamzo kwakwenzeke ngolu hlobo, I did not get my order.
Otherwise, kuyaqhubekeka man, kuyasebenza. And thank you very much for your support, guys. Thank you very much for your support. My brand has grown like ngendlela nami engayi-understandiyo. Ugeliswa as a product, brand yama-product, Nonkwenkwezi as a brand. And look out for my book. Ezi topics ndizikavarishayo, guys, ndiyazishicilela encwadini. I can't wait for the book to be finally out there. Thank you very much. See you on the next one. Bye.